Día de mañana, ¿no? Un día muy despejado, muy bonito vamos a tener. Por eso siempre agradeciendo a Dios por todo en cuanto nos permite, por todo en cuanto nos da. Solamente confiados en Él podemos avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, Suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón, y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu... El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón. Las campanas de Jesucristo, que hablan del Evangelio mismo, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, anunciando por doquier esa palabra tan hermosa, que por Jesucristo hemos sido lavados, hemos sido limpiados, que Él cargó todas nuestras enfermedades, nuestra situación, la dificultad, todo Él lo cargó y lo soluciona conforme a su voluntad. Solamente por Él estamos aquí en este día y podemos dar gracias, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 169. Himno 169, Yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió cinco piedras. Yo escuché que Daniel oró valientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón. Pero lo más hermoso es que el único Hijo Jesús está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job vio aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con su fuerza él venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. La historia de cada uno de los que se encuentran en la Biblia realmente nos muestra cuánto Dios trabaja en nuestra vida. Por eso, viendo, leyendo, podemos ver cómo Dios sacó de la aflicción, de la situación, del problema, solamente confiando en el Señor, en que Él se glorifica, en que Él avanza con cada uno de sus siervos. Por eso también nosotros, viendo esas vidas, podemos ver reflejarnos nosotros también, viendo, ¿no?, cómo Dios va a trabajar con su iglesia, viendo cómo va a trabajar con sus hijos, avanzando por el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 123. Himno 123. Oh, sin Él no puedo vivir. La paz vendrá en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, solo guerra y dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. Sin Jesucristo no hay nada en este mundo. Sin Jesucristo no estaríamos aquí. Por ese amor incondicional el cual tuvo hacia nosotros, y dando, derramando hasta la última gota de su sangre por nuestros pecados, limpiándonos, es que podemos decir que hoy somos hijos de Dios, que hoy hemos recibido la salvación, que somos justos, que somos santos, que somos perfectos, por la palabra la cual dice: "En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre". Y el versículo 17 que dice, ¿no? Hebreos 10: "Y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones". Siempre recordando y avanzando, ¿no? Con la promesa de Dios, podemos fielmente seguir hacia Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arca de paz, alabamos tu amor. Buenas noches, hermanos, hermanas. 27 de noviembre, miércoles. ¿Cómo está pasando los días? 65 días para el encuentro mundial que vamos a tener en 2 meses, ¿sí? 2 meses y un poquito más. Realmente vuela el tiempo, ¿no? Esta noche también queremos saludar a los hermanos que están conectados por Facebook, por YouTube, también por Radio Jerusalén, y también saludar a aquellos hermanos del interior también que se conectan por este medio. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta noche. Realmente agradecidos porque una vez más su voluntad se manifiesta en nuestro corazón para poder llegar a su casa y poder escuchar su palabra. Realmente nos ayuda bastante porque nosotros necesitamos siempre ese alimento espiritual, ese alimento de la palabra para este espíritu que vive en nosotros, Señor, que día a día nos hace caminar. La hora piadosa, la comunión a través de la oración, nos permite, Señor, cada mañana recibir ese alimento que con tranquilidad nos hace caminar durante toda la jornada. Estamos así agradecidos. Esta noche también este servicio de oración se lo entregamos a usted para que usted, de acuerdo siempre a su voluntad, pueda guiar mejor. Sabemos que está lloviendo, pero esto no es dificultad para que puedan llegar los hermanos. Sabemos que usted los va a traer, Señor. Están en camino, usted también pueda allanar el camino, Señor, de los hermanos que han decidido venir y tienen la necesidad de la palabra. Te damos gracias así. También te pedimos por los siervos, Pastor Andrés, Misionera Luz también, quienes este tiempo también han estado acompañando al Pastor Daniel, tanto aquí en La Paz como en Sucre, como también en Santa Cruz. Ahora ellos están aquí para guiarnos, para realmente escuchar también cómo se está avanzando en la preparación del campamento, del encuentro en Sucre. Realmente, Señor, usted está bendiciendo mucho a nuestro país. Los siervos también están trabajando fuertemente en Sucre. Nosotros podemos orar por ellos para que usted, Señor, pueda paliar toda dificultad, Señor. Nosotros que hemos asistido a bastantes campamentos, podemos ver que ninguno de ellos ha fracasado, sino usted, Señor, siempre ha cumplido con todo, Padre. Por eso te agradecemos, porque la visita de Pastor Oxopar va a traer mucha bendición, también trayendo la salvación para todo el país. Así, Padre, esta noche también te pedimos por aquellos que tienen situación de enfermedad, para que usted pueda trabajar, darles paz, tranquilidad en sus corazones, como también aquellos que tienen situación. Sabemos que a veces llega la situación, pero si nosotros miramos la dificultad esa dificultad con nuestros ojos, vamos a sufrir. Nosotros debemos ver que es una gran bendición. Gracias te damos, Señor. Así en esta noche, agradecidos, oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy bien, hermanos, ¿todos ya se han inscrito? ¿Sí? ¿Sí? ¿Están inscritos ya para ir al encuentro mundial? Qué importante la decisión, ¿no? Son 560 bolivianos que se tiene que pagar ya hasta el día domingo, ¿no? Hasta el sábado, el domingo ya es primero, ¿no? Sí, el domingo ya. ¿Cuánto es el domingo? ¿Cuánto? Ya es 630, ¿no ve? Entonces, hasta el sábado podemos cancelar, ¿no? También pueden hacer transferencia, ¿sí? Aquellos que ahora, uy, mañana no voy a venir a la iglesia, tampoco el viernes, entonces pueden hacer transferencia. Entonces, es importante, así ya registrar nuestro nombre en la lista, ¿no? Para que podamos avanzar. Vamos a continuar esta noche, tenemos el programa preparado en este servicio de oración. Vamos a invitar a algún hermano o hermana que quiera dar testimonio. ¿Sí? Adelante, hermano Henry. Buenas noches, hermanos, nuevamente, ¿no? Quería compartir Segunda de Reyes, capítulo 7, el versículo 3. Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 3. Dice, ¿no? Había a la entrada de la puerta cuatro hombres leprosos, los cuales dijeron el uno al otro: "¿Para qué nos estamos aquí hasta que muramos?". En este tiempo, ¿no? Bueno, el año pasado, anteaño pasado, esa era la promesa, ¿no? El Romanos 7:9, ¿no? Y bueno, hace mucho yo me veía muy, no puedo avanzar, no puedo hacer las cosas. A veces yo sentía cierto peso sobre cómo predicar, cómo llevar el evangelio, pero por gracia de Dios veo cómo Dios está trabajando, ¿no? En mi familia, en mi esposa, en mis hijos, mis sobrinos. Realmente es un tiempo muy bueno, ¿no? Aunque uno viera mucha situación, pero yo solamente puedo ver la mano de Dios, ¿no? Que Dios está formando a sus siervos para avanzar conforme a su evangelio, conforme a su voluntad. Hace 2 años era el campamento, ¿no? En Argentina, cuando dijeron, ¿no? En Argentina, en Buenos Aires, muy lejos, el pasaje, ¿cómo será, no? Pero mucho antes nosotros estábamos con mi esposa trabajando en el restaurante y solamente los dos nos ocupábamos, ¿no? Cuando había llegado el tiempo de ir, bueno, ya escuchábamos, ¿no? Ir hasta Argentina y escuchar la palabra. Sí, vamos a ir, vamos a ir, sí, vamos a ir, vamos a ir. A cada momento decíamos: "Vamos a ir". Pero en el momento que teníamos que realmente ir, ahí es, mi esposa estaba esperando, ¿no? A mi segunda hijita. Y era difícil, ¿no? ¿Cómo, qué va a pasar? El viaje, las náuseas, muy difícil, ¿qué vamos a hacer? Ya había cierta complicación, ¿no? En el pensamiento, en el corazón, ¿cómo vamos a hacer para avanzar? Entonces, decíamos, ¿no? Ya estábamos planeando. Entonces, yo decía, no, yo me tengo que quedar con mi esposa, yo tengo que cuidarle, porque ella está esperando así. Y muchos, ¿no? Algunos animaban, ¿no? Va a viajar, va a viajar. Y no sabía qué decir. Al final parece que también ese comentario llegó a mi esposa, ¿no? Me dijo: "Tú viaja", me dijo. "Yo voy a viajar, pero tú necesitas cuidado, tú necesitas que alguien esté contigo, también que está el Daniel, ¿no? El pequeñito, el mayor. Hay que cuidar, es un poco travieso, ¿cómo vamos a hacer?". "No, tú viaja", me dice. "Yo sabré cómo hacer", ¿no? Ya se va a quedar donde su mamá, alguien le va a cuidar, así. Pensaba, ¿no? Cuando ya se estaba acercando de poco a poco el campamento, decíamos: "No, ¿cómo vamos a hacer? Ah, yo quiero viajar contigo". "No, tú viaja", me decía. Ya había el dinero, ya me había inscrito. Cuando justo ese día que era el campamento, dijimos, ¿no? Me acompañó hasta aquí, hasta la iglesia, ¿no? En vez de que yo le venga a acompañar, ella me acompañó, ¿no? Y vino aquí, y ya las maletas todo preparado. Yo decía, ¿no? Me voy a ir allá, voy a estar triste, decía, ¿no? No, voy a estar en allá, voy a estar caminando por aquí, por allá, por una parte, ¿no? Pero otra parte también mi corazón quería ir con mi esposa. Aunque una parte libre, pero otra parte, ay, yo quiero que mi esposa esté ahí. Y como que Dios escuchó mi corazón, ¿no? Entonces, cuando ingresamos, no venía todavía la flota, ya había pasado la hora. De repente vi a unas hermanas, ¿no? Mayores, ancianas, así. Su cabellito todo blanco, así, nuevitas también. ¿Ella va a viajar? Sí, sí, ella va a viajar. ¿Hasta Argentina? ¿Hasta Buenos Aires? Sí, ella va a viajar. Wow, así. Se asombró, ¿no? Luego de eso, vio una familia, ¿no? Que estaban viajando igual con sus dos hijos. Un hijo mayor y una hija, la hija mayor y el hijo menorcito, ¿no? La edad de Daniel, así, en ese tiempo. Ellos también van a viajar. Sí, van a viajar. Ah, ¿y no será difícil? ¿No será complicado? ¿Cómo será, no? En ese momento, mi esposa dijo: "No, ya, viajaremos", sin pensarlo. Ya no había inscripción, ya no había campo en la flota, ya no había nada, ya no había esperanza. Pero así Dios trabajó, ¿no? Y pedimos, ¿no?, a la encargada de oficina en ese momento: "Queremos viajar, ¿cómo hacemos?". "No, ya no hay entrada, ya no hay inscripción". También nos dice: "Ay, ¿qué vamos a hacer?". Tampoco la ropa estaba listo, nada. Tuve que volar a la casa. "Ya, no importa si nos inscriben o no. Igual, voy a traer la ropa". Traje la ropa de mi esposa, lo que pude encontrar. Como varón a veces no veo, ¿no? No sé lo que necesita. Pero algo que estaba listo, ¿no? Trajimos, viajamos. Y como ya no había ni espacio en la flota, entonces nos fuimos aparte. Cuando los hermanos habían viajado muy cómodamente, ¿no? Así con tele, con todo. Nosotros un poco por última hora decidir, así difícil fue el viaje. Pero cuando nos volvimos a encontrar con los hermanos, otra vez muy hermoso, así, hasta Buenos Aires. Llegando allá, realmente el ambiente era muy bonito, interesante, aunque en frontera, ¿no? Nos quedamos un tiempo, pero ahí llegamos, ¿no? Y justo ese tiempo estaba invitado el rabí Jonah, ¿no? Y esa era mi curiosidad, ¿no? ¿Quiénes vendrán? ¿Quiénes escucharán la palabra? Cuando veíamos ahí a las personas, un señor, ¿no? Con su sotana todo negro, un cinto rojo, en su cabeza una cosa roja. "¿Quién es él?", decía. Y algunos le decían: "¿Usted es rabí?", le decía. "Sí, yo soy rabí", creo que decía. "Ah, no, él será", yo decía, ¿no? Cuando realmente llegó el rabí, ¿no? Y muchos miraron, lo observaron, ¿no? Con su edecán estaba, y él saludando así a un lugar, su costumbre, ¿no? Realmente la iglesia llegó por la palabra de Dios a tantos lugares, ¿no? Hoy en día, que incluso ese señor, ese rabí, uno de los principales, escuchó la palabra y consideró a Pastor Oxopar como un amigo, ¿no? Yo realmente ese día me quedé asombrado. Y tanto así también, aunque mi hijito era travieso, caminaba por aquí, por allá. A él le gustaba una canción, ¿no? "Estrellita, ¿dónde estás?". Así, ¿no? Esa canción le gustaba. Y siempre la escuchaba en la casa, la escuchaba en un lugar, y el coro tocó esa canción, ¿no? No cantaron, pero tocaron instrumental. Hasta para mi hijo prepararon así. Me sentí tan feliz ese tiempo. Por eso, ¿no, hermanos? Este tiempo que es del campamento, aprovechemos, ¿no? Llevando, invitando a muchos jóvenes, personas, No importa el costo, no importa cómo les llevemos, solo ir allá, disfrutar de lo que Dios tiene para nosotros, gozando en la palabra, gozándonos, estando unidos, porque cuán hermoso es, ¿no?, que los hermanos estén unidos juntos, escuchando la palabra y avanzando por el evangelio. Por eso este último versículo, ¿no? Igual en Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 9. Luego se dijeron el uno al otro: "No estamos haciendo bien hoy, es día de buena nueva, y nosotros callamos. Y si esperamos hasta el amanecer, nos alcanzará nuestra maldad. Vamos, pues, ahora, entremos y demos las nuevas en casa del rey". Debemos dar las nuevas, las buenas nuevas a todos aquellos que realmente estén, Dios haya preparado para escuchar este camino y seguir en este evangelio, ¿no? Sí, gracias. Nosotros tenemos un corazón alegre, no por nuestro esfuerzo, sino porque escuchamos la palabra del Señor, que nos trae siempre esperanza. Sus promesas son justo para nosotros, ¿eh? A veces, cuando yo escucho la palabra ahí atrás, Dios me está hablando, ¿no?, a mi corazón. Entonces, hace que yo pueda meditar en esa palabra, ¿no? Realmente, como pastor Daniel, este tiempo que nos ha estado compartiendo el evangelio, decía algo bien cierto, ¿no? Dios nos ama hasta el fin, decía. Y es verdad, Dios nos ama hasta el fin. No es que nos ama un momento, después deja de amarnos, porque ese amor es celestial. Ese amor es realmente algo muy precioso para nuestra vida. Pero también decía, si nosotros decimos que somos pobres, pobres vamos a ser, porque Dios tiene tantas cosas para nosotros. Y nosotros somos tan infieles, tan rebeldes, ¿no? No queremos escuchar la palabra del Señor. Por eso esta noche, hermanos, espero que ustedes abran su corazón hacia el evangelio. Abriendo el corazón, realmente van a recibir gran bendición, ¿sí? Esta noche vamos a invitar también al coro Nueva Alegría. Nos va a interpretar dos alabanzas: Más cerca, oh Dios, de ti, y No hay amigo como Cristo. Realmente, el coro, cuando escuchamos estas alabanzas, nos da paz, nos da tranquilidad, y nuestro corazón se abre a que, desechando todo el pensamiento, todo lo que hay tapando ese corazón, puede fluir la palabra. Recibimos con un fuerte aplauso al coro Nueva Alegría. noches, hermanos. El segundo himno que vamos a interpretar es el número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria. Amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria. Amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria. Amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. Agradecemos al coro Nueva Alegría, hermanos. Realmente abre nuestro corazón. Nosotros tenemos que estar agradecidos a Dios por el servicio de oración, ¿sí? Así nosotros podemos dejar en las manos del Señor las necesidades de la iglesia, las necesidades para este encuentro mundial que va a haber en Sucre y también las necesidades personales, ¿sí? Por eso es importante la oración, importante que nosotros podamos agradecer y acercándonos por tener esa comunión con el Señor a través de la oración, podemos recibir gran bendición. Hermanos, vamos a pasar para ver un video, el video del lanzamiento del Encuentro Mundial en Sucre 2025. Adelante, hermano José Luis. Del mundo, es el mayor espacio para el intercambio juvenil. Las conferencias sobre la educación de la mentalidad, las presentaciones de la cultura internacional y las academias para el aprendizaje de diversos campos del conocimiento, entre otras actividades, han marcado una verdadera diferencia en la vida de los jóvenes, formando parte de un programa con un carácter único. Las autoridades participantes identificaron al Campamento Mundial Cultural como una medida para afrontar los problemas de la juventud en sus países y expresaron su apoyo. Además, han ayudado a organizar encuentros con sus respectivos presidentes, presentando a IYF ante sus autoridades y permitiendo que se ayude a los jóvenes alrededor del mundo. Los campamentos mundiales realizados en Bolivia han contado con la participación de más de 3000 jóvenes y líderes juveniles provenientes no solo de Bolivia, sino también de diversos países alrededor del mundo. Este evento ha demostrado ser de gran escala y alto nivel, ofreciendo una plataforma única para el intercambio cultural, el desarrollo personal y el fortalecimiento de habilidades de liderazgo. Los asistentes han tenido la oportunidad de participar en una variedad de actividades, talleres y conferencias. Además, el campamento ha servido como un espacio para la creación de redes internacionales y la formación de amistades duraderas, subrayando la importancia de la colaboración y la unidad global. Únete a nosotros y sé parte de un nuevo futuro, unidos rumbo al Bicentenario de Bolivia. Hoy abrimos nuestro corazón a algo muy importante, que es la palabra que nos da fortaleza y hace que nosotros podamos avanzar. Esta noche vamos a invitar al pastor Andrés Lim, ministro de la Iglesia de la Misión Buenas Nuevas. Kamisakisipktas hermanonak, hermananaka, aka arumana. Aka nir utkasa walpi jallu purintaraki, janicha. Uka jallun jalljatasa purisnipkaraktanwa jiwasanakaxa aka culturu. Charmasti thaqtañaniwa Samuel qillqata 2. 15, 2 Samuel. Taqinit katupxta Samuel qillqata, 2. 2 Samuel qillqata, jalja 15, ullarañäni 1 nayraqataru. Ullarapxañäni, taqini. Taqi ukanak pasatasti Absalonax guerran nuwasiñ mä carro jikxatarakïna, ukhamaraki caballonakampi, ukatsti mä guardia jupataki 50 jaqinaka utt'ayasirakïna. Alwat sartasinxa taq thiyaruwa sayt'asina marka mantañaruxa, ukatsti taqi khitinakatixa uka chiqaru purinipkän ukanak tuqixa reyin ch'axwañanak ukhamat chiqa uñjañäwi jikxatañataki, ukanakarusti jiskt'arakïnwa jawsasinxa akawkis markatsa jutta sasa, uka jaqinakatix nayax Israelan tribunakapan san. Ukapachasti Absalonax walïkiwa sasawa sarakïna. Chiqa uñjañäwi maytamaxa chiqapunipan. Ukampis rey lantix janiwa khiti ist'irisa jumanakaru utjkiti sasa. Ukxarusti saskakïnwa. Nayatix aka markana juizapirist ukaxa, naya ukaruxa jutapxañapatakix taqi khitinakatixa ch'axwañanïki ukanakaxa, ukhamat nayaxa jupanakaru chiqaparu uñjapxarakïxa sasa. Ukhamaruwa kunapachatix maynixa juparu aruntañataki jak'achasïna, ukhapachasti Absalonax mä qhumantasa jamp'att'arakïna katuqäna. Ukhamawa Absalonaxa taqi khitinakatixa reyix ukar chiqa uñjäwi mayniri sarkäna, uka israelitanakaruxa katuqäna, ukhamat jupanakax chuymapa sallqarakïna. Pusi mara phaxsa saraqki ukaxa Absalón reyix sänwa. Nayaxa achikt'asmawa jach'a rey Hebrón chiqaru kuntix Tatituru arkxatkayät uka phuqhiri sarañataki. Kunapachatixa aka sirvirimaxa Gesur marka Siria uraqintakan, ukhampachasti Tatitux sayt'äna. Jumatix Jerusalén markaru kutt'ayäta ukapachaxa, nayaxa jumaruxa yupaychämawa sasa. Absalonax reyirux säna. Sarakim sasa, reyixa sarakïna. Ukhamasti Absalonaxa Hebrón chiqaruwa saram. Ukatsti jank'akirakiwa mä qawqha jaqinaka khitharakïna. Taqi Israel tribunakaruwa akhama sapxañapataki. Kunapachatixa trompet pust'askäna, ukapachasti yatipxänwa Absalonaxa Hebrón chiqan reyit utjatapa. Jerusalén markasti 100 jaqinakaruwa jawsarayakïna, uka jaqinakasti taqi chuyman Absalonampi chika sarapxarakïna. Janirakiwa Absalonan uka amtapaxa yatipkänti. Ukhamarakiwa Absalonax Davidar may amuyt'ayaraki. Jawsapxäna uka amuyt'irixa, ukats Silo siski ukapacha markanwa jak'arakïna, jupanakasti sacrificio luqtäna, ukapacha ukham David contra sayt'añataki wali ch'amampi jiskxatapxäna. Walja jaqinakarakiwa Absalonaru niya jak'achasipxäna. Jaysa aka iglesian ist'asktan arupanak Tatitun jiwasax muntanwa. Tatiturupi jiwasax sirviñ munaraktana. Yaqhawjanakan munaraktanpï jiwasax. Aka janchix walpï munarakix. Kunastix jiwas seminarior mantana. Nanaka ayunpï lurapxa. Mä semana, mä semana ayunaña. Jumanaka ayunapxtati? Jumanakar gustaptamti ayunaña? Janiw nar gustkitut. Nar ayuniñ gustkitut. Manq'at nar wala utjitu. Ukham ayunaskasma semansti. Ukham ayunaskasasti. Ukat nanaka ullirisiparak Tatitun arut. Na, mä urux aguantaskarakta. Pä urux ukax mä janjarakipï puerxta. Ukhamaraki nanakax urapx Tatitur. Ukasimin maynitismay. Maynitismay ukat taqinipï salvasiraki. Nanaka ayunaskasasti. Nanakax janipï ullarapkarakti willxani. Mayni ratukti ismayaspsas. Ukat tukuy janipï ayunuxsas. Nanaka ukpï wal munapxarakta. Ukham Tatitur arkañ jakañ munapxaraktpï Tatitutaki. Kuna sanu jan munkixa, Tatitux kuna sayt'ix. Jumanaka yatiptati kunas Tatitu contra sayt'ki ukaxa. Janiw Tatitux kunas, janiw evangelio munkit qhanañchin kunasa, yatiptati. Aka janchipï. Na janchix. Ukham arkaskañataki Tatituru. Negasiñapï. Naya pachpata. Janit pachpat negaska janipï puyrkarakiti. Aka janchisti kuns munixa. Aka janchitaki jakañ muni. Aka janchixa wali t'aqsiñarakipï purinix. Aka janchi janipï khitisan uka yuspagarañänikix. Taqiniwa, taqipï munaraktanx Tatitur arkañ. Taqi kunanichiyätanxay. Mä uru ist'arakiyäta, ist'askasasti. Naruxa, mä uru. Ukham sarnaqaskasa, iglesiamp chika, aka evangeliotaki, Tatitu, jiwawa jiwasanak layku. Uka aka janchix janipï munkitix Tatitur sirwiña. Janiw ni kuns sirwiñs kuns munkiti evangeliorux. Aka janchix jiwas pachpa. Jumanakax kunjams uk amuyapxasma. Mä parte janchisan walpï munaraktan siwtañ, mä partes janiraki munkiti. Aka janchitaki munaraki jakaña. Janipï munktanti jiwasax sirwiñxa. Nax sirwit janich sirwixsas uk jumanakax amuyasipxañamaw. Jan uka aka janchirukicha arkaxasas. Pä thakirakipï. Uka evangeliotaki jaka. Aka janchitaki uka. Naya pachpataki. Janiw kunas puyrkiti. Ukhamaxaya, hermanonaka. Mä uru. Mä uka k'ayratpï parlapxarakiyäta. Mä pastoraw parlarakini. Uka Francia tuqir saraskasasti. Uka Francia tuqir saraskasasti. Wali suma restaurant kuna. Wali suma manq'a utji kuna. Ukampi k'ayranak phaysipï. Kunjams phayi ukana. Mä ch'apu kursixaya. Ukarupï wali sum, uka, mä phukhururakiwa. Wali achiktayaraki. Kunastix ya wali achik jumaxixa. Uka k'ayruchantarakisipï uka phukhurux. Uka k'ayruchasasti. Wali suma. Kamachiwsis. Wali sumawsipï. Janiw ni thayakisa ni sinti achijükarakisa. Ukan, khitis ukan k'ayra ukan mä phukun hasta chacha sum samara sarakiwa. Ukapax francero uka pastora saran, ukat wali suma manq'aña uka k'ayrax sarakiti. Jupa ukhampi nanakaruxa arxayapxarakitana. Kurmati wali sumaskansi. Juk'at, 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 juk'at phukux achijtxaraki. Juk'at, juk'ata, juk'amp, juk'amp achijtxäna. Uka k'ayrasti. Uka janchipax juk'at, juk'at. Na kunats akham janchixax, akham tisukixix sas. Akhama uma crucificatjamaxiw sipi uka phukhu manqhan wali qatit, wali qatit. Ukat, ukhawa apsusin manq'añ sipi. Wali sumaw sipi. Nanina Francia sarak, jall ukhamapax nanakar arxayapxarakitani. Kipkakrak jiwasanakar Satanás lur sipi. Juk'at, juk'at jiwasaruxa. Ukham jiwasaruxa jayantarakstu. Kunjams jupax Satanás jiwasarux engañstu, jani amuyasktanti. Kunjamasa qhatitakixi sipi. Instrumento, Satanasan instrumentokixi. Ukatsti, aka hermanak iglesiansti, cristianonak ukhama. Nax uñjaraktu, yaqhip hermanonakax, jupanakax qhispiyas ukhatxa, wali yuspagarapxi. Taqi kuna cultonakar jutapxi, jak'achasipxi, chuymapax wali qhanakiraki. Aka suma chuym churjuparusti, juk'at juk'at pasxaspansti, aka hermanoxa. Juk'at juk'at cambiawayxarakiw, amuyasxarakiw. Aka philan nayraqatan qunur wal ist'apxarak qhipatsti. Payrinx, ukat qhiparusti, qhipäxanxakiw. Juk'at juk'at qhipar, qhipar, qhipar sarxarakiw. Juk'amp qhipanxi. Jani purinxat, jani yatiptaw manakaw ukhancha. Wali sum nayraqat chuymax juk'at juk'atpi, jupanakax alejasxaraki. Janiw jak'achasinkiti, jupaxa diaconurkiski. Uka zona ukaruk jiskxaraki. Jani jiskxaraki. Como sapaki sarxaraki. Juk'at juk'atpi sarxaraki. Janiwa. Uka Satanás wali astutorakipi. Ichax usaxullararaktanwa. Absalón ukat. Absalonasa Satanasan ch'iwiparakipi, jupa kunjamsa irnaqiw, kunjamsa jupa engaña, kunjamsa uk jiwasanakarux q'al tinkuyarakstu. Ukhamaraki jakawisan jiwasanakaxa sarnaqaraktana. Jani amuyasktanti, janiwa amuyaskiti. Juk'at juk'atwa jiwasanakar engañaraksta. Kunjamsa jiwasan jakawis q'al juk'at juk'at hasta jiwasanakar tinkuyaraksta. Kamstansa uka k'ayrjama phukhunxa jani amuyaskitix. Uka umax mä suma llaphisitukirakï. Wali kusa jupataki. Khipkakira, ukhamaraki jiwasanakaru, khipkakiraku jiwasanakaruxa irnaqaraki. Uka waliki. Jupax parlxayaraksa. Uk ist'askasasti jiwasan jakawisa kunjamsa. Mä cruzarakipi. Manq'akikirasxa. Corean, uka, wal, uka estacionanaka utjaraki, uka pusi estacionasti, wali sumaxa, otoño ukapi wali suma, ukat primavera, wali sumarakipi. Uka pusi estacionasti, jan waliki ukxa, inviernoki jall ukxa janipi walïkarakiti. Uka pusi estacionatsti, Qawqhans wal jaqi jiwixa, kawkïrins jiwixa. Kunjamas kawkhans jiwixa. Naya trabajirikiyatpï. Uka funeraria ukan nax trabajirikiyät. Nan autonak cuidañän nax. Uka cajonanak, uka imankama ukanak aparakiyät. Autonak naymarakiyät. Juk'amp jiwki uka wal, uka cajonak apaskasa. Kawkïrins uka otoño ukhampi, uka primaverampi. Uka walja autox misturak. Ana jiskt'askasasti, kunatsa ukan jiwapxi jaqix. Uka thayaki wakiyasirakipï. Mä wali thaya purinin sas. Wal luxuntarakiniw sas. Uk yatxapxipï jaqinakax. Ukat wakiyasxapxarakix. Juk'at, juk'at. Uka primavera, otoñoki ukasti wali sumächixay. Chuympanakas, jupanakaxa ni wakiyasipkit kunatak sumäkichixay sas. Pachpkipkakirakiwa. Satanasa ukhamarakpï qalltatpacha, iglesiat mistuyaraktam, juchanchasïtam. Iglesia tuqirakiw parli. Ukat Satanasasti wali inteligenterakipï. Kunjams irnaqixa, juk'at juk'at. Akham amuyasis. Kunjamat. Jumatak jakäwi. Jumatak. Uka juk'ampi ukhamaraki kun siwasa apañani. Kamstansa. Kuna horaskamas na ukham jakäxa. Kuna horaskamas jakäxa. Jakäwix na kunasa sum jakäxa. Por ejemplo, janiw nax kun sum wal lurkät sasa. Ofrendak mayaski evento, kuna horas nax saskäxa. Janit manq'aski, wali sum manq'asixa. Sum manq'askasas, juk'amp sum. Uka janchitaki jakasta. Kawkhankxis. Satanás engañaraki. Uka k'ayrjamaraki engaña. Akax paraíso saraki. Wali suma aka jakäwix. Jan problemaniki. Manaka kunjams jakañ munapxtax. Qhispiyatäxapta ukat kunjams. Jan problemani jakañ munaptancha. Kunjams munak jakañ munapta, hermanonak. Wali sumakixay jakañ munapta, janicha. Feliz arutapta. Ukham. Aka pichantañanak, domingonak hermanonak sapxaraki. Uka manq'ayaskaraktanpï sunat sunakama. Yaqha sunaka jutiwa. Yaqhipax sum organist'akuta avanzaskaraki. Jupanak sirviskas hermanonakara. Yaqhip sunaka janiw munapkiti. Janiw hermanonaka utjkiti. Janiw kasusipkiti. Pä hermanoki jutaraki. Janiw munapkiti lurañ. Janiw munapkiti. Ukham iglesian luraskis eventonaka. Yaqhip hermanonaka participkarakiwa. Janiw kuns lurapxaraki. Uka eventonpi involucrasipxaraki. Kuns sañs munixa. Uka evento dueñopkasmas, nayaw dueñotiski. Nan tiempoxa, qullqsa, kunatix materialanakaw mantapxaraki. Yaqhipanak kunañaks munixa, aliq invitadoñak muni. Invitadotixa sum katuqt'i. Ist'araki. Kunawsatixa. Mayñaparakipï, ijañapaw, jawsañaparaki, organizañaparaki. Kunjam sakañ munapxi Lishmanqana. Juma invitadoñak munta. Jan uka dueñoñch munta. Iglesian dueñopapï. Aka evangelio jumax dueñoña mun, nayatakiw sasa. Ukatwa. Mayjarakipï resultadonakax. Satanás turjarakinipï jan dueñoñamataki. Aka jach'a evangeliotaki. Aliq invitadoñapataki. Kunjam Satanás engañax. Akarakiwa, juma pachpataki. Jumatakiki, juk'at juk'at. Juma pachpatak jakam. Hermanonakin jutapxi, iglesiar ist'asipkaraki Tatitun arupxa. Jani munapkiti. Chuymapxa. Janiw pachpanakax munkit participañ. Ukham parlaskaraktan. San Juan, uka San Juan qillqatan kamsis. Tatitu sarnaqaskasa mä juykhur yaqhatarakïna, naciwipatpacha. Discipulonakax kusisktan juparux. Khitis juchanchasi, jupati jan, jupan awkipanakati, jupati, uka juykhuti, naski ukat juchanïpacha, ukham jiskt'apxäna, kamsän Jesucristo jupanakarux. Janiwa taykapäkisa, ni awkipäkisa, jan ukasti, aka juykhükarakisa. Kunats jupax ukham pasixa, Tatitun manifestasiñapatakiw ukax. Max uñjarakïtawa. Ukhamaraki jiwasanakax. Jiwasan nayrasanaka inas may jan uñjkaraktan. Iglesia manqhanxa. Jiwasax qhispiyatäxtan ukasti. Evangelio nayraqatan. Ukhamaraki jiwasanakax. Nayax ukaru mantäx sasa, aka problemara. Kunas mejorapacha. Jan ukax misxañakicha. Jakacha. Jumanaka kunjams uk istipxasmax. Jumanaka kunjams amuyaptax. Juk'amp suma thakix facilakïkiw uka. Uka Tatitun arupan qillqatarakipï pä thakhi utjksixaya. Mä thakisti. Wali, wali anchurakiw si, maynisti wali angosturaki. Yaqhipanakasi. Kawkïr thakirus maynakax sarapxix. Anchukï ukarus sarapxaraki. Kamsañch muni, wali kusa, facilakïki ukaru. Jiwasanaka uksarus sartan, uka angostukï ukaruxaya. Uka thakix jani faciläkit, wali ch'amarakipï uka thakix. Mä kawkïr thaks sarnaqaskta. Kawkïr thaks jumax sarnaqta. Kawkïr thaks jumax sarnaqaskta. Jumanakax uñjapxasmawa. Tatitux saraksi jiwasanakaru. uka thakhi kawkïrita facilaki ukakpi sarañ munarakixa. Mä uka thakhik sarañ muntaxa. Tatitux jucharakiwa. Kunatix kawkharus juchäna. Uka juykhu, uka inas wali ch'amarakïchi. Inas munkarak chhaqax. Tatitun urpax kamsis. Tatitun obra manifestasiñapataki. Chatpacha. Jumatix muntaxa. Ist'asiptaxaya. Ist'asiptaxaya. Na ult'awis purinki ukasti. Kawki thakhi jumanakax iyawsaptax. Kawkïr thakhi jumanakax ajllisipxta. Wali ch'amäki ukxaya. Amén, hermanos. Wali ch'amäki ukxaya. Na ukhamarakiwa, akan iglesian organizaskasi. Jani mayni cargoniñ munkiti. Mä cargonich, mä paya. Kimsa cargon. Kimsa cargon. Kawkïris facilapacha. Mä cargokiwxaya. Ukham janipi munapkarakiti. Na trabajaskasasti, uka staff ukan. Televisión uñtaskasa. Uka suma, uka qhananak. Wali sumaxa uñstixa. Uka qhananakasti yanapt'ixaya. Uchañarakipi. Uka escenario uksaru. Uka umuskunaka. Buenas, kuna unakantkaspas allkhum. Uka qhananaka mistuñaparakixa. Uka mä efectjamarakipi. Ukat uka misionansti, jani nanaka yatipkayäti. Uma uka nan ariyaxa. Na ukpi nukt'añaxarakixa. Uka mä máquina utjarakixa. Wali jach'arakipi uka escenario. Uka encargadosti. Ni uñstkiti. Kuns luraskta juma, Andrés. Na wal sum trabajista escenarion. Janiw na uñjkti. Janiw uñstkiti. Uka umump jumax phuqantañamawa. Wali baratuki, jani sum uka mistkiti. Uka escenario phuqantañatakis kamachañasa. Na ukham jalnaqañaxapa. Uksarak sarana jalnaqañaxarakipi uka apt'ata. Jani nanaka uk yatipkarakiyäti. Televisionasti. Kunjams lurapxi. Mä máquina. 2000 dolararakipi. Wali suma uka finoraki. Wali juch'usakirakiwa. Uka wali suma. Jiwasan nanakan maquinaxasa. 100 dolarakirakipi ukat. Kampun uka lawanak nakantayapkallkum. Mä nakantayxsam. Na uk nakantayaskta, kuns luraskta sas. Uka máquina jani sumäkitixa. Ukham sarnaqaskasa, taqpach. Na uksak sarnaqa. Taqi kunampi nax jani puyriskiti. Maquinatpi wali karuraki, suma maquinaki, suertuki phuqantaraki. Na mistxañ munayät, jani na puyrktsas. Presidentes taqin saniw nax jani puyrxiristsas. Ni uka Superman ukas phuqkarakispati. Jani ukakamakiw sas. Nax abandonañ munxarakiyät. Janiw khitis uk lurañ puyrkiti, janiw puyriskiti. Uka jefexa munki ukham, na abandonañ munarakiyät. Ukkhakamakiw nataki. Ajanuxas ch'iyaraxa. Sapaki. Na iskapxañataki. Nanina munkayät uk trabajiña. Thaqhaskas. Uka director kuru gracias sarnaqaskatan uñkatita. Na ajanux sum kamachiskwar sas. Janjamaki walïkit sas. Jutam, jutam sas. Kunas arimaxsa, kuna uka. Jani puyriskiti. Jani puyriskiti. Jani aka Superman jutan ukas jani phuqkarakispat. Wali ch'amawa. Janiw na munkti. Ist'askasasti. Jupax saraki. Hermano Andrés. Jani faciläkiti. Wali sumamataki. Kunanatak walini. Sum phuqkantaka. Kuns luraskta, jani walïktata, jani uma sirvktat saram sas, umay jutam luram sas. Na kuna, na jefexachi kunat parlxir. Kamakpi kutayasirakta. Juma jutam sas. Ukax sarakituwa directorax. Jumatakiwa. Kusa jumataki. Kuna sumax. Jupax sarakituwa. Na kuru gracias directorapa. Naxa universitariaki. Uka universidad. Uka Rusia, uka directorarakït colegiona. Wawanirakïtwa. Wal, na ukan akan. Ukham naxa niyatkayäta. Uka corean mä escuelanax. Nax taykarakït ukham sas. Uka walja cargonïnapax. Umatak kunjamaspas ukax sas. Kunjamramas uk lurtas. Ni facilaki. Nar ukaw yanapita. Tatitur thaqtaña. Ukat jikxataña. Tatitun munasiñap jikxataña. Taqi kun lurasmaw Andrés, sasaw situ. Janiw waljamäkiti. Wali suma jumatak uka. Nax thaqtayäta. Kunas ili. Uka equipo, uka, kunas alas sapaki ukaman. Uka escenariona sarnaqaskas. Kunarkamas na ventilas. Nar walpi, kunas nanakax pobrecito pachat sas. Ukham sumachispaxay sas. Kunatsa ukham lura. Pasxasasti. Uka recién amaysiskarakiyät. Uka prusipaskasasti. Uka escenarion. Nax yatiñ uka momentonak kuna jan walis utji. Kun lurañaxas. Uka escenarion manqhan. Kunaxaysa uka. Ukatakiw necesario. Mä jefe, tu guiasksas. Kuntaki. Iwa nar apnaqañataki. Mä jefe kuns lurix. Kuna problemas utji. Solucionitañ solución. Solucionixañ. Jefe. Jupax jan solucionka, jani jefekiti jupax. Na ukat entiendeskarakit. Tatitu trabajaskarak jakäwixan. Narux usañ munarakituwa. Jani nax consumiyätkti. Na ukat dirigiñ puyriskarakit. Kuma sa aparato. Misionasti, pastor supasti, viaje, sa may markanak sarar. Nax sarakipini. Kawktix sarkan, kuru gracias, pastoras ukhaxa, nax sarakrakiyät. Na ukhankaskapinirakiyäta. Nariyasa. Uka humo jall uka. Na wali profesionalät uksan. Ukat wali. Na uka entiendeskarakiyät. Wali necesario akax sasa. Natix apanukax mä yatiqasmati. Mä katuqasmati Tatitu, janipi ukhamäkaspati. Ukham directo, na ukhamak amuyayätna. Janipi ukhamakta. Maysar, maysar. Walja karuniraki directorun. Rusiankaskasa. Uka Coreankïkwa. Jupax uyaskasa. Jupanaka uk organizaskaraki. Jupax wali irnaqirirakipi. Ukatxa kawna problemaspas jupax solucionaskarakini. Tatitu ukhama, jupari irnaqarakini. Janiw yaliq titulokikiti. Uk ist'askasasti pachpkipkaraki, ukham nan jakäwixa na irnaqaskaraki, na uka amuyararakiyät, na ukham trabajaskarakiyät. Uka maquinanakapaskasa. Tatitun trabajiski. Juk'atpasxasasti, alapxaraktu, uka equipona. Karin aljapxarak sumrakpi, uka phuqhantxaraki. Na uk yatiqañ purirakiyät. Charmasti uka 2 Samuel qillqat ullarapxaraktanxa. Entonces, kamsisa, 15-nina. Mayat. Taqi ukanak pasatatsti Absalonaxa guerran nuwasiñ mä carro jikxatarakina, ukhamaraki caballonakampi, ukatsti mä guardia jupataki 50 jaqinakwa utt'ayasirakina. Kamsaskis aka t'aqa mayanxa, uka Absalonaxa kuns luraskixa. Akan qillqataskarakiwa. Absalonax kuns luraski. Jupasti, uka carronaka, caballonaka, 10 jaqinaki, jupanakataki. Kuns luraski. Kunats uk luraski. Jupanak, jupat nayraqan jalaqapxañapatakixa. Jupa wakiyaskipi jupataki. Jupaw riñ munixa, ukatpi wakiyarakixa. Uka David awkipar apsuña munixa. Jupataki wakiyasiski, jupataki kuns wakiyasiskixa, carronaka, caballonaka, 10 jaqinaka, 50 jaqinaka. Jupa nayraqatan jalnaqañapataki. Jupawa munaraki riyiña. Awkip tuq sayt'añ muni. Ukpi wakiyaskarakixa. Payrin kamsis. Alwat sartasinxa, taqi thiyaruwa sayt'asina marka mantañaruxa, mantañawxaruxa. Kunats jupax wali alwat sartpachax. Jupataki, jupataki. Kuntix jupax kun lurañ munkixa uka. Ukatsti taqi khitinakatix uka chiqaru purinkäna, kuna tuqitsa riyina ch'axwanak. Kawkhatäta sumax sasaw jupax ist'arakïna. Aka Absalonasti riyir janir puripkän ukatak jupax ukharu sayt'arakïna. Wali alwat sartasina, ukatsti suyt'arakiwa. Khitïpasay purirakiwa. Uka rey David uksar puri. Uka juicio, uka pleito ukanaka. Uka rey Davidasti, jupax irpnaqañapataki. Jiwasanakar ukham irpnaqañapataki, jall ukham. Jupax kuns uchäna, punkuruxa uchaschi jupax. Khitis utjki ukaxa, kamachans jupax. Kawkhatäta sumaxa, sasa jupax jiskt'arakini. Kunas jupax uk jiskt'äna. Kunas jiskt'ix. Kawkhatätasa sas, kunas jiskt'ix. Jupax sarakinwa. Aka na mä tribu uka Israel uksatat, jupax saraki. Na uka tribu Israel uksatat sas. Absalón walikiw sasaw sarakina. Chiqa uñjawi maytamaxa chiqpacharakiwa. Ukampis rey lantixa janiwa khiti ist'irisa jumaruxa utjkiti sasa. Jumax wali razonanïtaw siwa. Kunats jupax ukham parli, kunats ukham parlixa. Kunats ukham parlixa. Wali suma. Wali suma. Wali razonanïtawa. Janiw khiti sumaru uka rey tuqit ist'ir utjktamti sasa. Uka rey wali ocupata. Jani tiemponïkiti. Jani mä encargados uchkarakiti. ¿Entiendismati? Kunats uka Absalón ukham parlixa. Jupa pachpataki. Jupax kuna propósitonis jupaxa. Jiwayañ awkipa, ukat jupa reyiñpi muni Israelan. Ukpi munarakixa. Uk luraskarakixa. Uka israelitanakasti yatipxit, janich yatipxi. Jani yatipkiti. Kunaks uñjapxixa, Absalonka, sumaw. Uka reyix wali ocupataw sasa. Ist'añapataki. Ukpay parlaskarakix uka Absalonka. Suma arumax sasa. Walipï kipkakirakisa sasa. Chiqapiniwa sasa. Kunats ukham parlpach uka Absalonax. Khititix juez nar uchitaspaxa. Khitinakatix jan walt'aniki, ukanak jupanakax puripnipxaspa, na jupanakarux nayaxa justiy lurarakirista sasa. Absalón ist'askaraki, kamsis ukatxa. Jupax direccionaskarakiwa. Unams uka Absalonax guiaskaraki, uka israelitanakaruxa. Absalón. Kuntakis guiaskixa. Uka israelitakitaki. Jupa pachpataki. Jupatakikipi. Ukham entiendispat, hermanonaka. Ist'apxasmati. Inas. Inas iki purisipkaraksma. Ist'añpi munarakixa. Uka israelitataki yanapt'arakixa. Uka Absalón uka pachpataki. Khititix jak'achaskanxa, jupar aruntañataki. Jupaxa wal jak'achasina, ukapachasti q'umantasa jamp'att'arakïnwa, katuqän. Reyix wali ocupata. Ni mayni encargado. Jumasti nar atiendistax, sum irpistax, yuspagara. Jupar yuspagarayarakipï. Kun killt'asiman kut. Absalonax kamachisa. Jan janiw, janiw sixaya. Kunata. Ukatsti kamachisa. Janiw sariwkiti. Q'umantaraki, jamp'att'araki. Jamp'att'araki. Ukat uka israelitanakasti, uk uñjasasti, Absalonarusti, jupanakax kuns amuyapxixa. Suma thanich sumaki. Natakix wali suma jaqiw sasa ukhamxaya. Janich waliki. Ukhamawa Absalonax taqi khitinakatix reyin ukar chiq uñjawi mayiri sarkäna, uka israelitanakaruxa katuqäna, ukhamat jupanakaru chuymapa sallqarakïna. Sallqiw si chuymap janicha. Jupax lunthatayanicha. Estafadorayanicha. Lunthata. Jupapachpataki. Ukatakiw juparuxa. Ukatsti jank'akirakiwa mä qawqha jaqinaka khitharakitayna taqi Israel tribunakaru akham sapxañapataki: Kunapachatix trompeta phust'asiri ist'apxäta, ukapachasti yatipxam Absalonaxa Hebrón chiqan reyip utt'ayatawa. Kamachisa. Jupax kamachisa. Absalón ukaw Hebrón tuqin reyixarak sasa. Ukham arsupxam sasa. Jupax ukhamar art'arakix. Uka Hebrón tuqina. Jerusalén markasti 200 jaqinakaruwa jawsayarakitayna, uka jaqinakasti taqi chuymaw Absalonampi 200 jaqi sixaya, kamachiskutxa. Absalonampix chikax sarasipkatayna. Jupax reyipan Absalonaxa uka Hebrón ukhan. Uka amtanakapxa yatiyapkataynati, janipi ukan, janiw jupanaka yatipkiti. Janiw kuns lurañ yatipkiti, ukat jupanaka kuns lur, khiti contras. Uka rey David contrarakiwa. Kunjams engañarakix, kunjams jupax. Kunjams jiwasan jakäwisana. Janiw yatipkiti. Jan yatkasa. Jumaxa uka Hebrón tuqina kamsañchman uka arux. Jumax reyiyam sisi. Rey David, jiwañäni sasa, jall ukhampi jupanaka parlasipka. Jupanaka Absalonar arkaskasa, juk'at juk'ata, sumaraksa, kamachiskut. Jiwañäni Davidur sasa. Uka Absalonasti reyirakïn si. Ukhamarakiwa Absalonax Davidan mayni amuyt'ayiriparuw jawsayarakitayna. Aka amuyt'ayiripasti Ahitofel satänwa. Ukatsti Gilo siski uka pachpa markapanwa jakarakïna. Jupampiñapataki sacrificio luqkän ukapacha, ukhamasti David contra sayt'añax wali ch'amampi. Jupax kamachañs munäna, jupax reyañ muni Israelin. Jupax kuns amuyaski, awkipar jiwayañ muni. Ukhanwa qunt'asina uka tronopar. Ukpi jupax amtarakïna. Wali alwat sartasapaxa, punkuru uchasi. Ukat pueblo jutirinakasti, uka rey David jutkiku, jupax ukaru parlxayaraki, kamsas jupanakar arxaya. Wali sumxaya. Ak ullaraskasasti. Jupax kunjams jupax lunthatarakipi. Kunas churi, razón jupanakarux. Kunti jupanaka munki ukpi churarakixa. Juk'amp juk'amp parlaskasasti. Engañarakipi. Janiw uka chuym Davidan uñt'karakiti. Kamachiskutxa. Uka wali uka patarakipi. Janiw ukax atinchkaniti. ¿Entiendismati, hermanonaka? Ukapsa kuns luri. Kunamas lunthati. Janikiskiti. Uka rey Taytun chuymap imantarakipï. Ocupataski sas. Inas ocupatay. Janit atinchkani. Uka rey Taytun atinchkani. Wali ocupata. Janit atinchkani. Atintirakini. Taqtañaniwa. Samuel qillqata. Nayrïri. 16-ni. Akan sarakiwa. Uka Saúl ukasti apanukuwan Tatitur. Tatitunur apanukusasti, jupasti jupa pachpataki jakañ munxän. Jan ist'añ munxän Tatitun arupa. Jupasti kuntix jupax munkän uksaru. Ukaru Tatitu. Na Saulo apanukut, na apanukurukiwa. Yaqha rey thaqta sasa. Ukhampi. Uka Samuel ukax jutarakiwa. Uka qawqhanis nar apanichas. Kunapachatixa jupanakaxa purxapxän ukkhaxa Samueluxa Eliab uñjasänwa aka punipachawa kawkïritix taqix Tatitun rey ajlliski ukaxa sasa. Khitirusi ajllisin Tatitux sasa, ukaru unxañatak sasa, rey israelitañapataki. Uka Eliab uñtasasti, jupapachaw sasa. Jupapachaw. Para unxañ munan. Jupampis Tatitux sänwa jan jumaxa uka suma uñaqi uñjkamti. Jan ukasti jach'ätapsa, nax janiwa uk uñjkti juparuxa apanuktwa. Janiwa, kunjamatixa, nayrapanki ukakpi uñjarakixa. Tatitux chuymap uñjaraki. Payri, kimsiri, taqpach wawana. Jani Tawitux paskanta. Paqallpacha pasqana. Jupax rechazqarakina. Jani ukhamäkaspati. Utjaskakiti. Kawkhankaskisi. Khitis ultimiri. David uñtasa. Akhamaw sasaw si, ukaw sasa. Ukaru unxiskarakina. Isaí chachax uka sullka yuqaparuwa jawsarikitana, uka tuq sullkiristi suma wila ajanunïnwa, wali suma uñaqt'irirakïnwa. Ukaw Tatitux Samueluruxa sarakïnwa uka reytaki ajllitaxa. Ukaxa jichhaxa ullarapxañäni. Ukat Samuelux jank'akiw aceiten waxra aptasinxa jilanakap nayraqatan uka waynaruxa reyñapataki yaqañchxäna, jupasti David satänwa. Jupar unxasas kamachxänsa Davidunxa. Tatitun qullan jayupa purirakïna. Uka Daviduru purïna. Kamsañch muna. Ukaruwa Tatitun chuympa utji. Tatitun chuymapa utji. Taqpach jaqinaka yatiñ munapxaraki. Khitirusa uka Saulokar. Khitirutañapas. David ukaru. Ukaruxaya. Jupanakar apaqatsti, Davidoru aptarakïna rey. Simi churarakïna. Nayaxa uka Isaí wawaparuxa wali suma chuymani, chuymaxani. Khititix lurkani, kuntix nax jupar siskä uka. Taqi kuntix munani, ukpi jupax sarakixa. Janiw yaqhäkiti. Davidumpiñapas. Absalón kuns lur. Wali ukapach jani entiendkänti. Jani mä inkaras utjkarakiti. Absalón ukasti lunsatarakïna. Absalón ukax kunarusa usxän. Contra David sayt'xarakïna. Uka taqpachaniwa. Absalón uka khitisa. Pastor Andresati, khitis uka Absalonax? Wali estudiapachatan chuma. Khitis Absalonax? Satanasa. Uka israelitanak, uka khitis uka, jiwasan. Jan walt'äwi kuna kunsa ni puyrktanti, aka problemaraki uka, pero aka jan walt'äwinak. Jiwasanakax taqi kuna utjaraki. Jikxatañapaw uka reyir. Tatitun chuymapaniki. Jikxatañapawa. Satanasa kamsis. Jan saramti. Jan saramti. Ukhampi parlarakina. Janiw akanak jiskt'asasti, jiskt'añapachaxay. Jan saramti. Kunjam taqi kun jupax parlaraki. Kunasa. Mä chiqpachapiniw lup'iskarakitax arunïtaw. Suma. Kuntï jumax amuytaxa, ukat Satanasa kamsis. Walikiw luram. Jan saramti. Jan jak'achsimti. Uk wali ukuta suma tuqitam. Jan saramti. Uka razón churarak juparuxa. Janiw jikxatkätati suma. Kunsa. Absalona katuntaraki. Jumanakasti. Jakäwisanxa Satanasax ukampi parlxayrakstu sapa maynir. Ukanti parlarakipï. Parlxayasktamti. Amuyasipxtat jumanakax Satanasa parlxayaptam ukxa. Ukharakipï parlaski jichha sapa ratupi. Ay, pach parlaskasa. Ist'as, igual janakan cambikanti. Janit narit, janit cambiasta nayrat igual pachpakista, kiskaraktawa. Taqi kunat parlixix. Jichha pachpa. Satanasax engañaskaraki. Kawt kamachisa. Satanasan instrumentopakïxapxarakipï. Uka Absalona. Taqtañaniwa. Corintios qillqata. Ukhamaraki, Kamsaskis. Tatitux kunjams jiwasanakarux uka laq'at jiwasar luristu, uka mä frágil ayllu ukham. Taqi kuna jawirt'äwisa, wal asqartanisa, iskapxañpï munaraktan. Jumanaka taqpach jiwasasti wali débilakrakitana. Kunas uka vason utjixa. Kuna utjsisa. Utjistu siwa, kunas. Tesoronakawa. Kunatixa suma uka ch'amaxa, Tatitun ch'amapa uñjatäpan, jan jiwasan. Jan walt'añanak taqi tuqi uyuntatächi ukhamasa, janipuni atipjayasipxamti, llakisipxarakimsa, wal janipuni uqal aynacht'apxamti. Jiwasanakan utjaski uka suma tesoroxa. Tatitun ch'ampax kamsisa. Jan llakisipxamti. Jan t'aqisipxamti. Jan arkat. Janiw jumanakax sapäktat, nayaw jumanakampïski. Janiw khitisa jiwasaraw jumanakar destrozapkätamti. Uka Satanás apsalunjamarakiwa taqi kuna imanata apaqañ munaraki. Jaki, jupax wali suma. Uka jan walt'äwi utjkixa, janiw puyrkti. Kunaxas. Janiw ukham wali sum jakañak munta. Tatitux janiw nar jupax yanapkitaniti. Maysarunchasa. Ukham. Mä pachpatak jakan. Kunats uka wal jan walt'äwinakax utjsasa. Ukham parlitanch parli Satanasax. Parlitanch parlixa. Parlixancha, mä kamsatas ukarux. Walikitï sas. Absalonx wali sumaqiwa. Nar yanapt'askituwa sapxtat jumanakaxa. Jan yatiskasawa. Uka, jupax anchiparurakiw kuntix munkiw jupax lurarakixa. Jallu, hasta jumax kuntakis utaxa, yatiskansxamay. Ay, jumax kun respuesta, juk'ampiwa. Ukhamaraki arkaskas Tatitur, jikxataraksnaw, kuna estafadoranaka, jan walt'äwinaka, taqi uka khitinakatixa munki ukanak. Jiwasax kunatansa mä vaso uka frágil uka aliq laq'at luratakirakitanpi, janiw jiwasax sufrkañänti sixayaxa. Satanasa kamstam jumarux sufrïtawa, jumax sufrïtawa, jumax pirtirakïtawa, khitis familiamar cuidani, kunjamas juman sarnaqäwimax sasa. Kunjamas jiwasax, Absalón narux sum uywitu, yanapt'arakitu, sum luri sasa. Absalonamp ukatpi sarapxi, juntukiw. Phis lurapxi Absalonampi. Rey Absalón sapxixayancha. Taqi ukax t'unjapitaraki, ukhamarak ch'amax. Jiwasanaka sum ist'aptanxancha. Jumanaka parlapxataxa. Uka luntata. Amén, hermano. Janiw sarkäti uksaru. Utañ puyripachaxay, kuna enemigos. Jan walt'äwinakan utjchispa. Uka evangelio sirviskasasti. Sufrirakispaw. Tarakispaw kuna jan walt'äwinakasa. Janiw uka problemaki Tatituwa q'ala uk phuqt'arakini. Jan Absalonamp jan jumax tantachasimti, amén, amén, aleluya sasa. Absalonax reypan sasa. Hermanonaka, kunastix ukhamaki, jumanakar parlxayapxtamxa, nayax jikisiwa, nan reyxaw atenderakitana. Reyix narux atintiñäniw sas. Riqatkasasti, uka reyump chuyma phikiskisiskasasti, Tatitun sirvipxä, uka Tatit chuyman sum uñjani, akhakamaw sanakaxa compartiraktan. Oración, urapxañäni. Tatitu, yusparapxsmawa, nanakaxa jan walt'äwinak uñjasaxa, hay vecesaxa amuyapxaraktwa, wali ch'amaw sas, ni puedipti avanzaña. Ukata nanakaxa mä decisionakiwa maya thak sarañ munapxarakta. Pä thaki utjsiw arumana. Mayasti mä thaki wali anchuraki. Mayni thakisti wali angosturaki. Thaqipanakax uka thak sarnaqkasaxa wali anchuki uksuru jupanakaxa sararak, Tatitu. Nanakaxa aka evangelion jakaskasaxa utarakiwa jan walt'äwinaka. Ukasti nanakax jakañ munapxarakta pasilaki. Wali suma. Uka Satanasapi nanakar engañapxarakitu, Tatitu. Nasan walïkchi. Ukhamaraki jupaw imasipkarakitu. Uñjaraktuwa. Ukat may solucionaskasa, juman obram sum nayrar sayt'ayat. Ukat Satanás engañapxayat nanakaru. Maysar uñtapxarakta, Tatitu. Ukat amuyapxaraktwa, suma sarnaqañ. Ukharuwa. Ukhamarak Tatitu, yuspagarapxsma, aka encuentro mundial wakiyaskasasti, uka 20000 millón uka, ukankarakin phuqhañapaw sas. Kuna uka logístico sanakatakisa, Tatitu, jumarakiwa khuyapt'ayäta. Gobiernompis jumarakiw khuyapt'ayarakïta, bicentenario uksarakiw. Janipï pasiläkarakitixa. Saparasiskiskas reunionanakataka. Janiw kuns avanzapkit sas inas ukham amuyapxarakchi. Nanakax iyawsaptwa. Uka vaso frágil ukhamakipxarakït nanakax. Pasilakwa sarapxaraktax. Wasanakpachpa. Uka experienciasti Tatitun ch'amapakirakiwa. Tatituwa taq kun solucionarakini. Wasanakakiwa iyawsañas, Tatitu. Ukham saraskasasti, uñjarakiñäniwa Tatitun bendicionap. Makcharmansti hermanonaka urapxaraktwa, ukhamarakiwa mä jan walt'kam uñjaskasasti, Tatituw poderosorakiwa. Tatitux jumax taqi kun wakicharakisma. Ukhamarakcha masti juntukiraki jumar mayipxam, Tatitu. Ukhamarak encuentro mundial ukatakisa. Uka tiemposti jupanakasti maysankapxaraki. Ukhamaraki iyawsapxaraki. Janiw ukax problemakiti. Uka jan walt'äwinakat tuqirakiwa Tatitux yanaqañ munaraki. Juman obram, Tatitu. Ukhamaraki yuspagarapxsma, Tatitu, aka culto tuqi. Tatitun